Дорооболорун күндү көрөөччүлэр. Үтүө күннэн мин Уйгулаана Филиппова диэммин, кэргэним Валентин. Биһиги Мэҥэ Хаҥалас урбаанньыттарабыт. Аллараа Бэстээххэ биһи рекламно-производственнай компания «Идея» диэн тэринэн олоробут. «Идея» рекламно-производственнай компания 2011 сыллаахтан үлэлиир. Биһиги бэлэм тэрилтэни атыласпыппыт. 2021 сыллаахха бэлэм тэрилтэни бэйэм үлэлии сылдьар тэрилтэбин ыламмын билигин үлэлэтэ сылдьабыт кэргэмминээн. Киирэн көрүөххэйиҥ. Биһиги тэрилтэбит рекламно-производственная компания «Идея» бу курдук үлэлии олоробут. Биһиги хэттэ сотрудниктаахпыт. Старший менеджер, менеджер, уонна дизайнер бар, уонна производственниктар бааллар производственный цехха. Реклама оҥоробут. Информационные стенды, световые вывески, наружная реклама. Кыраттан аҥардас кыракый типография буллахпыт. Типографияттан, полиграфияттан саҕалаан улахан наружная вывескаларга тиийэн оҥоробут. Бизнес-инкубаторга бастакы үс сылга начинающай урбаанньыттарга субсидирование оҥоһуллар. Ол субсидированиета бастакы үс сылга аренда сыаната чэпчэки, уот, интернет, даже уборка барыта ол субсидия барыта киирэ сылдьар. Мин бэйэм идэбинэн дизайнербын. Бу идея тэрилтэҕэ бэйэм дизайнерынан үлэлии сылдьыбытым. 2019 сыллаахха дизайнерынан үлэлии киирбитим. Ол кэнниттэн Ариан Русланович Мохначевскай хаҕана бэйэтэ биир күн арай предлагайдаабыта. Эн урбаанньыт буолуоххун баҕарбаккын дуо? Хайдах эрэ хараххар уоттаах курдуккун диэбитигэр соһуйбутум. Ол кэнниттэн Ариан Руслановичтыын үчүгэйдик кэпсэтэн, хайаан дьоммун кытта билиһиннэрэн кэпсэтэн, билсэн иһэммит биир иһигэр бу тэрилтэни атыылаһаммыт, билигин үлэлэтэ сылдьабыт, үлэлэппит үс сыл буолла. Производственнай цех туппуппут олбуорбут таһыгар уонна эбии оборудованиелар ылбыппыт, эбии кэҥэтии оҥостубут. Манна киириэххэйиҥ. Манна бу хоско дизайнер олорор. Билсиэххэйиҥ, хайдах курдук үлэлии олорорун. Билигин бу календарь печатынан турар. Биһи оборудованиеларбыт үксүн бэйэбит средствобытынан ылбыппыт. 2 тыһыынча сүүрбэ биир сыллаахха биһи субсидия ылбыппыт. Субсидия, республиканская субсидия, именно возмещение затрат производственникам диэн сөп. Ол онно биһи маннык плоттерны резко атласпыппыт. Бу плоттерны резканнан биһиги тугунабыт диэтэхпитинэ, наклейкалары массыыналарга оҥоробут, таҥаска надпись түһэрэр, барыта бу манна быһыллан, оҥоһуллан баран туохха дальше үлэҕэ барар. Дизайнер макет оҥоролорор. Кини статуэткаҕа хас да штука маннык статуэткалар кэлэллэр, наградные статуэтки. Билигин макет манна оҥоһуллар, ол кэнниттэн производственный цехха барар. Производственный цехха тиийбитин кэнниттэн кини полностью станоктарга оҥоһуллан таххар. Биһиги компаниябыт идея хас биирдии клиент баҕа санаатын толорон биһиги офистан таххарын баҕарабыт. Здравствуйте. Мен асыкка туох заказ биэрбитим. Оҥолаарым. Бэлэмнээбитим. Махтал. До свидания. Үтүө күнүнэн Урбаан биэриини көрөөччүлэр. Мин буллаҕына Кычкин Валентин Вячеславович диэммин. Бэйэм идэбинэн юрист идэлээхпин. 2008 сыллаахха ЭТ хаһаайыстыбатын академиятын бүтэрбитим. 2014 сылтан урбаан, урбаанынан дьарыктанабын. Урбаан туохтан хаҕалаабыппыт диэн ыйытар буоллахха, 2005 сыллаахха ийэ кынным хаҕалаабыт салгыы сылдьабыт. Кэргэмминээн иккиэн үлэлиибит. Онно ийэ кынна өмү үлэлэһэр, онон бары тэбис-тэҥҥэ үһүөн дьүөрэлэһэн үлэлиибит. Бастатан туран 2010 сыллаахха онно кондитерскай сыах туппут. Кондитерскай сыахпыт 2010 сыллаахтан үлэлии турар. Банкетный зал буоллаҕына 2021 сыллаахха туппуппут. 8 января оруобуна кэргэним төрөөбүт күнүгэр открытие манна улахан. Производствоҕа тоҕус үлэһиттээхпит, продуктовый маҕаһыыммытыгар түөрт үлэһиттээхпит. Онно бу банкетный залга Түөрт постояннай повардаахпыт. Ону таһынан официаннары, докторы нанимайдааммыт, ыҥыртааммыт үлэлэтэбит. Кондитерскай сыахпытыгар оҥоһуллуу продукциябытын бэйэбит продуктовой маҕаһыыммыт через реализация таһаарабыт. Онон сыаната туга уларыйбат, хайдах от производителя сыананан атыылыы турабыт билигин. Ону таһынан ол кондитерскай сыахпытыттан атын маҕаһыыннарга Майа иһигэр баар маҕаһыыннарга тарҕатабыт. Ону таһынан өссө нэһилиэктэргэ, атын нэһилиэктэргэ, Паалсыга, Төхтүргэ иннибит, Бэстээххэ, Аллараа Бэстээххэ диэбит, ол таһынан өссө Дьокуускай куоракка эмиэ индээччибит доставка баар. Здорово. Здорово. Валентин диэммин. Уйгулаана диэммин. Бан биэриигэ уһуллар буолбут үһүтте. Оннук Майаҕа кэлбиттэр үһү дии. Аа, Майаҕа кэлбиттэр Иһи буоллаҕына миэхэ ыалдьыттыы кэлэҕит диэн атыста маны атыстаһар үһүбүт. Атыстаһар үһүбүт Ол астаан буоллаҕына иһин буоллаҕына торт оҥорор да. Торт оҥоробун да. Торт хаһан да оҥорон көрбөтөҕүм. Торт оҥорорго үөрэтиэхтэрэ. Эйигин онно хэбиэссэби көсүөҕэ, Лена Ильинична диэн уонна тортовик кыыс Шура диэн көсүөҕэ. Биһиэхэ былаана рекламнай производствоҕа кэргэним көстүөҕэ, производственнай цехха, онно сувенирнай продукция туох статуэтка оҥоруоххут лазернай станокка. Эй, наша эти. Лазернай станоктары эн хаһан эмит көрө сылдьыбытыҥ дуу? Ото киинэ эрэ көрбүтүм дии халы. Бу диэн илэ харахпынан көрбүт суох. Дьэ, көрө пладя хайдах ис иһигэр хайдах буоларын. Наша эти. Оннуттан киэһэлик көрсүөхпүт. Хайдах уонна санаабытын бэйэ-бэйэбитигэр үллэстиэхпит буоллаҕа дии. Онно. Хорошо. Здорово, Здорово. Хомайатта кэллим. Эһи рекламно производственная компаниятыгар үлэлии кэллим. Валентин диэммин. Валентин диэм. Киир. Билим бардын көрдөрүм. Э, эрэ. Туохта хаалыыбытый, хайдах гынабытый диэн вопрос. Бу фартук бу аны кэтиххин наада. Уктуйда. Оны үлэлиибит наада кэтэбит. Э, наа кэтэһэ Бу биһи производственный сыахпыт. Бу улахан широкоформатный принтер турар. Ол лазерный станок турар. Бу хас метрлээх мантыкы? Бу буллаҕына 3 метрлээх баннердары таһаарар. Стендалары эмиэ таһаарар. Арааһына оннук чөптөрү таһаарар. Ону бу лазерный станок. Бу онно буллаҕына ону-маны быстарабыт. Акрил, абы, сынньа. Ээ, дьэ манна ханна оҥороллорун көрүөхтүн хаабаҕабытым аҕай. Как раз. Билин бэйэм оҥоруом буолаах. Уфу принтер диэн ультрафиолетовайынан краскалыыр. Онно ол иннэ быстараҕын, лазерга онно манна уураҕын. Онно манна краскалыыр статуэткалары. Аа. Шөйдө. Офистан ыыттылар макет. Ону блин бу компьютерга бараҕабыт флешканан. Онтон бу лазерга настройкаламаан быстарабыт. Араас иннеже компьютерга оҥоһуллуута манна таһаран биэрдэ чугана. Хайдах оҥоһуллуутунан быһан биэрэр Бэйэтэ быһар. Бэйэтэ быһар. Да. Чара, рола, кара. Охто тыастаах тэрилэбит а? Ити туга үлэлиир. Буруотун олорор вентилятор. Туруоран биэрэн Аха. Да. Да. Нерже хайыында. Онно мантан быстаран Заказчик, талан көптен заказтаабыта Ээ, Аа, вот это не хастан хаалар дьэ. Бу аҕыйах мүнүүтэ быһар. Аа. Момент. Бу быһан бүттэ. Ага. Бу улаана оргстекло. Оргстекло улаана статуэткалар манны быһабыт. Пластикка эмиэ быһар. Бу улаана лазерный лучунан быһар. Это онно лампалаах улахан. Оны ол сиэкилэлэринэн тэйитэн манна быһар. Өҥү быстардыбыт. Ыллыбыт. Аккуратно буспут. Бу икки өттүгэр пленкалаах. Оны пленкатын биир өттүн хастыыбыт. Түөр хоруга улахтаанан диэннэ. Онтон ол туохха куку принтерге ыытабыт манна. Ультрафиолетовайына. Краска түһэрэ. Краска түһэрбитин кэннэ килийдиибит бэйэбээтигэр. Э бу туох оймоҕото кибата. Бу бардын киһи өйүгэр хатаабат олии манна туруйа сылдьабыт барын. Ону горуuna ураан манна. Горуuna ураан. Наалыйан. Хаппын. Онон нара компьютертан ыыран биһар. Оны киирдин. Бу оны аха бу оны баттыгын. Бу батынан турар да. Онно бу оны баттыгын. Иннен настройкаланыаҕа онно антах уже бэчээттээбитинэн барыаҕа. Ай араасы бэчээттээбитинэн барар дии. Бу туоллуоҕа билин. Аха. Бырыһам буолла. Барыаҕа онно араасы. Бүттэ. Мээрдии бүтэр оҕо. Дьоха өйдөөхтөрүл да. Эти келли деге локко. Профессионал своего дела улахатыгыта. Она батын дизайнер. Бу кырааскалаан бүтэр дии. Ону до конца барарын кэтэһэҕин. Араазы маннык арыйан испэккэ. Кини онно настройкалыыр, хайыыр кырааскатын парковкаланар, баай, онно мантыкатын бу таһааран биэрэр. Бу таһааран биэрдэ. Дьэ, оннук арыйабыт. Буолабыт. Окей. Маны лабы маны сыйрам ем диэбин да. Килейден биһи. Ол перчатка кэтэҕин. Аха. Оны илиинэн тыыта охтаахын мээнэ сирэйин. Илии хола хаала бар. Ол иһин Э хаала хаалар ди. Манна мантыкаан тут. Так. Бу пленкатын онон Туох оҕус киирилиэн Көрө көрөн ба таннар олда мии кыда бебета. Оччоҕуна Кыра кырадык. Буону ортотугар. Ортотугар ди. Бу дьикинен турар. Аха. Да. Да. Кырата катардабын инду орто. Хөккө хаятым матта. Үчүйдүк көрөсүн наадана. Ортотун булларан. Оппа. Баттаан тураҕын ахан кырадык. Кадын баттаатыбыт. Просто баттаан тур. Да. Сыһынна быһылаах киһи анаадым мин. Да. Сыһынна. Бэккэ сыырпымат. Ууран барында. Ууран да баран. Опа. Дьэ, бу атахпыт ииллибит. Сыл бастыҥа 2023 чоппора хэлиэнньэтэ. Окты, дьэ ким эрэ диэтиэр маннык киэргэл буолан турара улаан аадьа. Оһуобай дьэ. Миэхэ дьиэбэр маннык турара буолуо үөрүөм аайы. Бу сыаппыт биир өттө. Аха. Уонна улаан бу фрезерный станок турар. Окты, дьэ улахан ол турар эбит онно. Икки даҕаны түөттээх. Манна улаан арааһынай материаллары быстарабыт. Плоскай материаллары быһар. ПВХ, эти АКП диэн материаллар. Алюминиевай. Онно акрилы быһар. Бэйэтэ манна дрель курдук. Дрелинэн быһар маннык. Компьютерга хайыгын. Флешканан манна бу компьютера турар. Ол онно быраҕаҕын. Ону быһар. Онно бу субсидиянан бу ФУАМ диэн прачечный арыллыбыт. Ол онно Акаастаабыттара биһиэхэ. Аны бу Афони производственник кэпсиэҕэ билигин. Дизайнер ыыппытын кэннэ фреза хаайтаран баран Туох молочный акрил устарабыт. Отын быспытын кэннэ үөһүннэ халлаан күөх пленка хаайар. Уонна бу биэстээх слойдаах ПВХ-нан хайаан бараммыт үдүтүгэр лед лампалар айтылыбыт. Преобразователлээх бар. Боча хирэйэ атын тугу атын дьэ, ойоҕо атын буолар буола. Бу мантыга да барда биэстээх ПВХ olur. Лен курдук да көстүбэт. Хараҥа айаҥа көстөр буолар. Бу-бу-бу. Охты. Ото биһи тымныыбытыгар хайа барбат да була кыйылбыт. Оо, акрил туруо. Минус 5 6 спокойно туруо. Главное, преобразователи маҕыыҥҥа иһинчи туруораллар. Помещение помещение иһин турорбут. Икинин тымныы тулуйбатта. Влагозащита күлпүлээх альпире буолан иһинчи туруорнаары турар. Тэ Валентин, махтал улахан. Көрдөрбүккэ. Наһаа үчүгэй туохтаах эбит, базалаах эбиккит. Дуоһуйа көрдүм. Иһиттим. Эккодо. Здравлорон! Здравлорон! Здравствуйте! Здравствуйте! Мин Глан диэмин алара бэстээхтэн эһиэхэ кондитер мистер холону кэллим. Аха, киирин сыгынньахтын дии бу манна раздевалка. Аха. Собурун устун. Бу биһи сыахпыт 2010 сыллаахха арыллыбыта. Тоҕус үлэһит баар. Бэйэм хевилсе быһыытынан Конникова Лена Ильинична диэммин. Биһи буоллаҕына булочка, кекс, коржик, тарты. Биһи бүгүн, например, биһи сыахпыт бу коржи, кекстар, медовый варенкалаах, рубленные, сладкие пироги, тарты медовые, бисквитные, маннык астыыбыт. Онно билин биһи торт оҥорон холонон көрүөхпүт дии. Аха. Бу торт хаһан бүгүн билин биһи ылана бисквитный торт с йогуртовым кремом оҥоруохпут. Тортовичка маана Харакова Александра көрдөрүөҕэ эйиэхэ. Аха. Бэйэтэ 5 сыллаах стажтаах үлэһит. Бу торпутун буоллаҕына икки гына аҥаардыыбыт. Бу бисквит да? Бисквит аһаа, бисквит Билигин булаана сироптуубут. Сироппут буоллаҕына саахардаах ууну оргутан бараммыт кутабыт. Төһө консистенциялааҕа ити тугуккут? Сиропкут? Сироппут буоллаҕына консистенцията булана биир киилэ ууга туох этин түттү сүүс саахар иин кутабыт. Онно каналысса. Каналы оҥорон көрөбүн. Маны төһө элбэҕи гынабыный? Инник хоппугу аҕайа хоостукунаатын. Манна эмиэ гынабын да? Хоох, инне бинне кымаппыт. Бүтэн буоллаҕына кыйыахпыт. Күҥҥэ хас торт оҥороотуй? Инне буоллаҕына сүп 15 инде торт оҥору продажаҕа. Уонна ол туохтар киирэллэр. Заказтар киирэллэр. Заказтар киирэллэр. Спецзакаһынан эмиэ оҥороҕут да? Спецзакаһынан эмиэ оҥоробут. Төһө улахан размердаах тортары оҥороххутун сөбүй? А3 курдук. Размердаах диye. А3, А4 иин оҥоробут. Кремэ атын-атын буолуохтарын сөп да? Аха, кремик плана йогуртовай диэн баар, заварной диэн баар, манна сырный диэн баар. Манна канасы төгүрүччү. Оҥорон көрөрө. Ой, ой, ой. Манна күүскэ бат. Манна туохпут эмиэ үрдүн эмиэ сироптубут. Сироптубут дьэ. Маны бэлэмни туруорна. Биир туорду төһө түргэнник оҥороҕуна? Биир туорду булана обычная продажа кэнэ булана хүбүт. Уон 15 минута. Кергетээһинин да? Уже маннык туох миэхэ готово уже коржиктар аҕалаллар диэн. Аҕалаллар. Аны ол киркэтэбин кремниибин. Уонна киркэтэн бараммын продажаҕа таһаттыыбын. Аны маннык кытыытын маннык төбүрүччү баран иһэбисин. Будан оҥоһуллар. Заказ киэнэ буоллаҕына да? Бу маны хаттыбыт дьэ, бастаан кырды көнөдүбүт дьэ. Аны ууран баран бу спашканан үчүгдүк көбүс гына гына оҥорон оҥоруохтаах маннык. Ой, мен хатыбын да. Ой, үчү баата кэлгитэн бытаанны. Мен көрүннүм. Бэйэтэ эмиэ олох Тонкая работа ведь. Тонкая работа. Аккуратно син надо ди. Ага, инде канна. Бәйтен Растан барамыт. Дальше мында үттүн. Үттүн каннарабысың. Мында. Канан бараңа. Харасы манна. Ай манна хотон лабын ди. Хотон лабын. Бу баран кала ди бу муну. Мында кыланда. Кэннер бар эккитен туран. Бу уже маарын эрдэ оҥортообутум. Курдук ууран кэбиссин. Үлүүрүн. Онон бараҥҥын инник бэйэн баҕарбыккынан үчүгэйдик көстөр диэбиккинэн. Төһөр оҥорону бу маны эмиэ сатанар сатаммат иин тухтаа дии. Аха, бу тугуттан татуукта, кириэмиттэн татуукта. Кириэмин булана арыы кырыта хойуу хоҕус буолуон наада. Биһиэхэ, например, производствобытыгар хэп настроениеттан киһи ынырык тутулуктаах. Настроениеттан тутулуктаах, аха. Эһиэхэ мен Онтон курдук эмиэ болар да? тутулуктаах, аха. Инник сөбө булла дии. Красота был. Туохпутун оҕолохпут билин. Хэбиттэҕин. Уруйдааччы иин да, уруйдуу буоллаххына эмиэ хайааттын. Бэйэм маннык уруйдаан оҥорооччу миин. Уруйдаабатаан рап. Студенны сылдьаммын уруйдуур этим. Дизайнга үөрэнэ сырыттахпына. Ой. Сатаммата батта. Эни ханта ханааны буорту булан хаалбытын? Ини тэби ини кэннэрэн ини. Хайдах тутабын сыыһа тутан турабын була. Маннык тутабын да. Аха, ини тэнник ини тутатабын. Ох, хатамна. Маннык тутабын да. Маннык тутам манна ыган бараҥын ыытан кэһэҕин. Аны хайдах көннөрөбүт? Чебаата. Уран, уна манна хоп. Үшү бат хатанар диэхэ миэхэ никатаммат. Уран. Ок. На эбит эрдэ элбэх бэртэ таах булаана гына сөбата көстөр. Бу ортотунан эмиэ уран кэһэ. Ханна манан да? Аха, Да, наша болун. Тавланна я. Роза төһөрөт мана. Бу булана арыы квадраттаах булана туох төһөрөт пиона төһөрөбүт. Манан булана бу горизонтами төһөрөт бу. Хама элбэх туохтаах үлэлэ. Уонна бу хама морской тюльпан. Манан сразу ник тюльпаным таһаран кэбиэр да? Аха, так. Еще бар сразу кайта. Ата бу свекилергин тоҥороҕун иин или холодильниктен сразу маннык тортурдуер. Сразу урабын мен. Махтал маннык наһаа үчүгэй мастер-класс курдукка сылдьыбыттан үөрдүм. Торт бастаан оҥорон көрдүм. Онно астынным диэх баарым. Эйиэхэ махтал. Хайа хайдаҕай? Туох дии Үчүгэй бэстээххэ баран кэллим. Үчүгэй производствоны көрдүм, били лазерный туохпутун көрдүм. Тутан хабан көрдүм, бэйэм эмиэ туох оҥордум. Статуэтка оҥордум. Наһаа үчүгэй статуэтка оҥордум. Хата уруубун табылынна диэбит курдук. Ортотун табарым да таппатым дуу дии халлаалабын оҥордум. Так үчүгэй баайбыт, наһаа үчүгэй үлэлээх эбиккит. Интэриэһинэй баҕайы. Сөбүлээтим, сэҥээрдим. Будущем мунна иһиэхэ баҕарыам этэ курухайда турун, элбэх клиеннэр баҕарабын. Өссө иннин диэки дабайан иһин. Махтал. Мин былаана торт оҥордум. Дьэ, торт оҥорор простой соҕус буолуо дии санаабытым. Онтугум оннук буолбатах эбит. Киһи кремин чувствуйдуон наада эбит, олох нежнай баҕайы үлэбит, брак иин оҥоро сыстым, олох лепесточектарым олох хайдах эрэ буолдулар иин быһыылаах. Кыргыттар көрнөрдүлэр ньиэттэн. Улахан баҕайы цехтаах эбикки. Барыта араас продукция барыта баар, сыта сымара үчүгэйэ. Мин киһи эбит Мин так лира тууттан кондитерскайтан бэйэм хакастыы сылдьааччыбын. Дарья Ивановна билэр буоламмыт маннык нар круассан, кыракый круассанчиктары хакастааччыбыт. Аха. Нар хас бырааһынньык аайы бэйэбитигэр хакастааччыбыт. Наһаа үчүгэй эбит, сэҥээрдим. Маннык улахан производственный туохтаахыт буолуо дии санаабатар эбиппин. Кыра соҕус иин буолара буолуо диэн аатын билигин көрөн, иһиттэн көрөн баран үөрдүм, көрдүм. Уонна өссө улахан ситиһиилэри элбэх точканы эбии арынаргытыгар диэбит курдук эбии туох улаатан иһэргитигэр наһаа үчүгэй эбит. Урбаан биэригэ махтанабыт. Наһаа үчүгэй маннык проект хаҥа үлэлии сылдьар дьоннорго даҕаны туохтарга маннык биэриилэри арыйбыттарыгар наһаа үчүгэй. Биһигини бэйэбитигэр миэхэ лично бэйэбэр лично открытие курдук аҥардас маннык кэпсииргэ, хайыырга, дьону сэргэни көрөргө үчүгэй баҕайы эбит. Үчүгэй баҕайы туох биэрий? Мин астынным аҕай, махтанабын. Бэйэм ааппыттан эмиэ съемочнай группаҕа тугар барҕа махтал. Үлэҕэ үчүгэйдик хайда турдун. Иннин диэки баран иһин диэхпин баҕарабын. Урбаан биэрини сэҥээрэн көрүҥ, көрсүөххэ диэри.